sahabat holistik, jangan lupa tekan tombol subscribe dan aktifkan tanda loncengnya agar Anda orang yang pertama mendapatkan notifikasi dari video-video terbaru kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat holistik, apa kabar? Kali ini saya ingin membahas tentang metode pengobatan flu dan batuk dengan metode akupresur. Namun sahabat, sebelum saya lanjutkan, bagi Anda yang baru pertama kali bergabung dengan channel kami, silahkan tekan tombol subscribe untuk memberikan dukungan kepada kami. Nah sahabat, metode akupresur ini di mana metode yang bisa kita katakan adalah metode yang aman untuk kita gunakan sebagai metode yang memberikan tambahan dalam pengobatan. Kita bisa barengi dengan mengkonsumsi obat ataupun mengkonsumsi herbal. Nah, seperti apa pengobatan flu dan batuk dengan metode akupresur ini? Yuk. Hal-hal yang perlu diperhatikan sebelum melakukan akupressure. Akupressure sebaiknya tidak dilakukan apabila dalam kondisi 1. Perdarahan yang lama baru berhenti, seperti pada penderita hemofili. 2. Sedang menggunakan obat pengencer darah. 3. Orang yang dalam kondisi gawat darurat. 4. Orang yang membutuhkan tindakan operasi. 5. Sedang menderita tumor ganas. 6. Ibu hamil. 7. Kondisi terlalu kenyang atau terlalu lapar. Nah sahabat, untuk titik yang pertama dalam pengobatan flu dan batuk ini, kita mengambil titik yaitu titik hidung, di mana kita teman-teman bisa melihatnya pada gambar, dan juga titik yang pertama adalah di sini ya, titik hidung. Teman bisa melakukan pemijatan dengan ritme yang sama, yaitu pijatlah pada area dengan minimal 1-2 menit. Dan selanjutnya ini adalah titik rongga pernapasan. Adapun untuk titik yang selanjutnya yaitu berada di tangan. Dan ini titik yang biasa kita gunakan. Dan ini adalah titik yang sangat sering kita gunakan dalam setiap terapi, yaitu titik usus besar. Dan selanjutnya berada di sini. Ini adalah lanjutan dari titik usus besar. Lakukan pemijatan 1-2 menit setiap titiknya.
Nah, untuk titik yang selanjutnya yaitu berada di sini ya. Daerah sinusitis. Jika kita pilek, pusing, dan hidung tersumbat. Nah, di sini di sini, dan di sini ada 3 titik pada organ sinusitis ini. Kita juga bisa mengurutnya seperti ini. Dan ada pun titik yang selanjutnya berada di sini. Antara dua ini ya. Di sini ada 3 titik. Di tengah 1. Lakukan pemijatan setiap titiknya dari sini semuanya sampai sini sama ya, 1 sampai 2 menit. Dan lakukan metode ini dalam sehari 2 ataupun 3 kali. Dan apabila Anda sudah merasakan tanda-tanda flu dan batuk Anda sembuh, maka Anda bisa melakukannya 1 kali saja dalam sehari. Itulah sahabat, metode pengobatan akupresur untuk mengobati flu dan batuk. Apabila Anda ada kritik dan saran, silahkan sampaikan di kolom komentar. Dan sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.